Kunjamasipktasa jilatas kullakas. Jichhürusti aka pä turillunaka yapintañäni ch'uspi sasina. Ch'amatakisti kukampi, lluqtampi wali akullkatawrakiñäni, gaseosampi, p'asanqallampi ukhama. Yukunaksti waliraki listusch'asiñäni. Aramasti listukirakiñapawa sukantañataki. Ukatpï nayax jilata nasxisti. Jupasti tío Satu. Vecinkamakipxaraktcha. Jupasti Tomaku satarakiwa. Cronómetro satapï jupasti, tío reloj. Satu satapï aka tíox. Jupasti Heraclio satarakiwa. Wali lisu tíoraki jupaxa. Jupasti jilata nasxisti. Ukhamakiwa jilatas kullakas. Jichhasti tío cronómetrosti yukunsti wali jarart'askaraki. Nayasti wak'antanak listukirakiw jarart'awxaxa. Wali turillunaksti wali katuntawxapxa. Waljanipï awithapt'apxi. Ukhama, suma ñuku satapï ukax ayxatt'aña suma, porque aka turillunakasti yatichapxaxaw jichhüru. Ay, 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 aka jisk'a turito jiwa ch'amanjamakiway. Tío Tomakusti wak'antsti wali suma uchant'askaraki. Tío Heracliosti ukhama wali ñukusti kuyuntampi wali ch'uqantaskaraki. Ukhamapï aka turitunaksti jichhüru yaticht'apxa surukaña. Ayta, tío relojusti wali servicioraki jumaxa. Kunsa wali ratukirakiwa past'ayaniraki. Ahí está, nayasti wal dirigisktukana. A veces, a veces, niya aquí. Atipt'asiñ munixa. Ay, ay, ay. Aka mayj lisu turuwa. Esa mañositonakapï aka jisk'a turitunakax. Primera vez ukapï. A ver, a ver, k'achatakjam jiskhatt'anipxäta. Ukhama, ukhama. K'achataki, ch'uqañachkataki. Ayta, walpin ch'uqantatax, tío, walpini. Seguruñapawa. Ya está, niyaw tukuyañäni. Kayutsti wal ch'uqantapxarakita, uka timunjamapï uka sirvix. Ay, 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 shka, carajo. Torito, shka. Mä chanchich aka toritoxa. Wal lisunakaptakiway. Ay, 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 venga, venga pa acá. Kamisaraki. Kamisaraki, jumanakas yuku satantapxatapï. Akhamapï yatichañaxa. Mayni kunkacht'añapa, qhipasatsti wali katuntañaraki. Ukax niya sartapxakipï. Sartipï aka lisu turunakaxa. Waliskiw, waliskiw. Ukurux, ukurux. Ay, mala warakspa kawpayxa. Ay, ay, ay. Ch'amaparupi atinisipxixa. Kawkimax chhaxrantasiwirjamawa. Segurt'asiwakiñan sumak, sumak. Ahí está, ahora sí, tío reloj, jupapi sarantix jichhasti. Ahí está, niya sartakiwa, sartakiwa, ya está. Aka toritonakax yatichapi, akham. Muy buenas tardes, en esta oportunidad estamos aquí en esta pampa, aquí en mi pueblito. Y como verán, hemos visto a los toritos. Es su primera vez que estamos, bueno, de esa forma más o menos se puede enseñar a un torito para que pueda arar, porque ahorita es los toritos muy jovencitos, el tío también, el vecino de nosotros, se había comprado todos los materiales, se podría decir, para hacer el arado. Entonces, todo eso se había comprado. Entonces, ahora, como vemos, de esa forma, el torito, pues, tiene que acostumbrarse poco a poco, 2, 3 días seguido tiene que estar. Y luego ya va a poder sembrar lo que es papa, quinua, oca, todo esto. Entonces, como vemos también que esto es una costumbre tradicional que viene desde nuestros antepasados, desde los incas, desde los primeros hombres, podemos decir, ¿no? Entonces, ya pues de esa forma podemos ver que se puede enseñar a unos toritos. Vemos a la fuerza estamos haciendo enseñarles. Ahí con el apoyo de nuestros vecinos mismos estamos ahí. Ya estamos enseñando. Walik, walik jilata nasqisti. A ver, a ver, jumasti, kunawrastas sarxatata. Yaqha vidichu lurt'ata, a ver, uñjañ munapsmawa. Aka costumbrix kunawrasatsa apasixa aka jiwasan lugaranxa, achilanakas tiempots uka uñt'awi. Buenas tardes. Walikiw, akax nayra tiempotpach apasiritin akham mä ch'uspi sasa, uka ch'uspiñatin akax. Wali machaq turunak ukham yapintas taqxatayañ ukat. K'achat k'achat yatiqxixa turunakax yapa lurañ. Wal suk mist mantxixa yatisirux. Jan yatkix jaqunaqtaski, coleras, iwas colerar irjawxchitu ukhamarakiw awisax. Nayra tiempotpacha ukax ukham costumbrenaka, urunakapini costumbretinax ch'uspiña, ch'uspiña. Ukaspa urunakaxa, hermano. Ancha ukhama aka ujit lugaranakan nanakax apasipxta aka costumbre, jilatas kullakas kawkhanakats jumanakax uñt'anipxät, entonces aka costumbrex, ¿no? Ahora sí. Aram apant'añäni. Tío Tumakusti thantha rejakiraki uchant'aña, rejampi, lasumpi, wal ch'uqantaskaraki jupasti. Machaq reja kharintaspaw sarakiwa, janiwaraki uchkatañaxiti. Wal yatxapxani ukhaniyas, usha. Walpi satantxañanix, nayasti cholitaxampi ukham walpi satt'asxaxa. Ya, bueno, en este momento tengo una cruceta, mira. Una cruceta, y casi todo eso se pone según a la distancia del torito que se puede. El torito es el que mantiene a un agricultor. Uka mä pobre aka abuelonakata desde antes sarataynax, ¿no? Mä yapuchirinxa siempre es como tractor. Tractor, entonces, aka toritoxa yatiqaraki, o sea, primeroxa, kunjamti mä ser humanox yatiqix de inicial, primaria, ukhamarak, cuando no sabe llevar yugo, jana yugo apxaruñ puyrkixa, ukat akhani juntastan para ayudar. A veces otros, sí, mä toroxa, a veces jaqunukti, a veces se revuelca y como, ukat yatinuqtxixa, es como primer paso. Wayasti yatxanixa para sacar primer surco, entonces, hay que ahora que el toro es vale importante para un agricultor, para siembra, para siembra de papa, quinua, tarwi, habas, para todo. Casi tractor janiki tanto como aquí, pero toro siempre es lo más mejor para los surcos. Na ukax, churkama generacionar sararaki, entonces es una bendición, un torito que ya aprende, ya ahorita ya mira, está mansito, ni kaxinaki ya quiere saltar, t'ijtañ munan, thuqtañ munan, ahora ya primeros pasos ya mira, más ratito ya va a ser con aradito. zona andina nanakaxa siempre llevamos este costumbre porque ya es tiempo de siembra, la campaña viene de septiembre, octubre, noviembre, ya siembra de papa. Así también nosotros damos la producción con la yunta, pues sacamos al mercado también, apst'araktani khasanakarus past'axaraki, ¿no? Todo lo que vamos a sembrar y cuando hay, ya Arequipa, Lima, Tacna, kawksarus mantarakiya, nuestro producto orgánico. Ukhamapï, jichhasti armampi apant'arakiñäni. Mä surksa apsuñapawa. A ver, suyantañäni. Ukhamanki jilatanak, Tacna tuqinki, kawksna uksnakan jilanaka, nanakana, pero kawkitasti, utjkarakiwanakjama, sarnaqapxta, taqpacha junto, ya, sarnaqapxta suma, suma kay, taqpacha, taqi, taqi, taqi manera, suma manera, suma manera. Jilatanak sumak sarnaqapxäta, sumak sarnaqapxäta. Ukhamapï aka jach'a tiyunakasti wali iwxasiri. Jumanakasti arunt'äwipa katuqt'apxarakitawa. A ver, a ver. Ajá, ukhamapï arma uchant'asiñax. Mä vuelta muyt'ayasiwaña. Ahora sí. Wali iwxt'asisa ukhampi sukantañaxa, suka, suka sasina. Chiqaki, chiqaki, sas may wilkt'ayasinsti uka, vuelta kuti sasraki. Ahora sí. Armasti patakiraki apaña, jani manqha apantañakiti. Yatichänakaskipï aka torillonakax. Tiwjiraklusti kunkacht'aniskaraki, hasta sarantiwa. Ahí está. Jichha Douglasapi uka sarxatatayna. Douglas satapi kha jilata. Ya está. Ahora sí. Ch'uspiñarupi puriñanix. Ahora sí. Jawasanaka, cebadampi, papampi, ch'uspi apthapirakiñanix. Ukanakpi jupay yatpucht'awarakiñani. Ahora sí, khuchuqt'awañani ch'usa. Wali iwxt'asisa khuchuqañax uka, wali sumak, sumak sukantata. Kuna lisurañanakapa, kuna warmirt'asir lisuranakaps ch'us apst'awarakiñani. Ayta, waxras wal markhantawaña. Jichhürut khursaru wali suma toritonakapxäta jumanakax. Ayta, khiturt'awaña. Ya está, aka turu markt'atanipi. Ahí está. Panpach turutpi uka apaqt'awaña. Panpach waxratarak sapa maynita. Ahí está. Ahora sí, uka platunsti kunayman alimentoraki ukanki. Jawasanaka, jiwranaka, cebadanaka, papanaka, taqikuna. Marakha uraskamapi ukax imt'asxarakini, uta pilluru uka wali suma imt'asiña. Ahora sí, jararxt'añaniwa. Ayta, q'ulu papasunaka, yuspin yuspagara. Ayta, toritos jallq'art'asiw arumxa. Ahora sí. Ayta, jupanakasti, Douglasampi, achichilampi, jupasti, waliraki thuqunt'awxapxaki. Achichila, thuqt'asitapi. Eso. K'uchisiñatpi ukana jupanakax thuqunt'apxaraki. Aksaruraki, khursaruraki. Ayta. K'uchisiñapi ukax. Ahora sí, sarant'asiwxañäni. Ukhama, thuqt'asisa, muyt'asisa. Wali. K'uchirt'añäni, muyt'asisa, khuysaruraki, axstuqiruraki. Ayta, muyt'asis, muyt'asis, wali. Achichilasti walirak thuqunt'asi. Janirakiw jupas qarjtkiti. K'uchisiñatpï jupas thuqunt'asi. Ahora sí, sarant'awxañäni. Gaseosas wayt'asisa. Wali k'uchi. Thuqt'asisa, muyt'asisa. K'uchisiñapï jilatas kullakas. Akapï k'uchisiñax jilatas. Ayta, walpï thuqunt'asiraki Douglas, jilata Douglasa. Tío Satusti, wali t'axllirt'ani. Ukhamapï tukt'ayawxaraktana. Jach'a tiyunakasti walirak uñch'ukt'asinipxi.